Naragsak nga Sabado tayo aming kakabsat. Ti Diyos ti may daydayo itang nga Sabado. Kaya nagyaman tayo na ikan tayo manan iti gundaway tayo. Gundaway nga mangidaydayo kanya. Kararag tayo. Mamin na langitan iti day tayo nga oras ti Sabado. Nagyaman kami ka iti adu nga bendisyon nga papay mo kada kami. Nagyaman kami matapo. Iti aldaw nga Sabado inted mo kada kami tapno iti kasta in kami daydayo tinapateg anagan mo. Ti Espiritu Santo kumak iti makieta kada kami amin itata. Yaman kami tapno dingeg mo dagiti ararang ni tabatin mi ti nagan ng Jesus. Amen. Okay, ituloy tayo kakabsat. Dakkel launay itintay panagyaman, agsipod ta naadaan tayo manen iti kuntaway nga agbyag, addaan sa lunat, pigsa, ken kasamatan protection. Ket agyaman tayo met iti entay panangsungbat, iti awis ni Apo Dios kada tayo. Nga umay agdaydayaw iti nagan na nang nangruna iti daytoy, aldaw anasantuan. Agyaman na kakabsat, tingkay panakipagdaydayaw kada kami. Ket sapay kadita iti Diyos Ama, ti makiad adda iti tunggal maysa kada kayo, ken kasamatan iti nasantuan nga Espiritu, iti mangliwliwa kada kayo, adda kayo iti saan nga napintas nga kasasaad. Ket itultuloy tayo kakabsat, iti intay panagdaydayaw, ket sakbay ti amin, dawatek man iti tunggal maysa kada kayo, iti intay panagdumog, iti intay panagkararag. Amami nalangitan iti daytoy nga bigat, aldaw mo nga nasantuan, agyaman kami o na Apo, iting kampanagawis kada kami, tapno agtitipon kami, iti na espirituan nga pamayan. Sang kami Apo nga makapagtitipon physical, nga agyaman kami Apo, gapo iti teknolohiya, ket makapagtitipon kami, makapagkikita kami, ken maisublimi iti nananay nga panagdaydayaw itinagan mo. Iti daytoy nga kanito Apo, idawdawat mingarod ken ka nga si kakadi iti makiad adda, iti nagtitingaan mi, tapno maralakam mi, tinabuslon a bendisyon, parabor kinayat mo iti tunggal maysa kada kami iti daytoy nga bigat, iti daytoy aldaw nga nasantuan. Dawaten mingarod iti pannakiad adda iti nasantuan nga Espiritu, nga iso iti mangidalan kada kami iting kampanagadal, tadawaten mi daytoy itinagan niya po Jesus. Amen. Kay hagyaman tayo kini Apo Dios iti daytoy nga bigat, kahit kumet nga ipkas ti nabara kablaaw iti tunggal maysa kada kayo, nangruna nagayaten mi iti biag, iti Isabela, iti Ilocos, wenno sa dinuman iti enyo kahabsat. Sapay kadi tani Apo Dios iti makiad adda iti tunggal maysa kada kayo, bayaten tay panagdaydayaw iti daytoy nga bigat. Ket iti daytoy nga kanito kahabsat, alas 9 ditoy Thailand, iso daytoy iti Ilocano version, dayjay online tayo idira being English, ket enton madamdama iti alas 11. Adda iti English version, barong topiko, ket dawate kahabsat, aglagin kayo tumanen, wano agkikitay tumanen entono alas 11, madamdama kalpasan na daytoy Ilocano version tatanga bigat. Ket umay tayo kahabsat, iti intay panaghadal. Kuna na to'y tips for survival in times of crisis. Amo kahabsat nga amin tayo, ket mapadpadasan tayo daytoy crisis. Saan lang nga dita Pilipinas, saan lang nga ditoy Thailand, no di ket daytoy nga crisis ket nagbalin nga crisis iti entero nga sangalubungan. Iti nakakaskas ang saan lang gapu iti dayta coronavirus, no di ket uray pay iti ekonomiya, ken iti personal nga kasasaad tayo iti biag ket apektado agsipod ta dagiti pagbiagan tayo, ket saanen akas iti naglabas nga normal
nga rumwar tayo, iti kaya tayo, agtrabaho tayo, iti kaya tayo, maawat tayo, iti buong nga sweldo tayo, ken adupay dagiti banbanag nga maaramidan tayo, ngam kadagitoy nga panawan, nagrigat, iti kasasaad tayo, ket daytoy iti dakkel nga challenge, iti tunggal maysa kada tayo, kadagitoy nga tiyempo, agsipod ta, adda dagiti daduma, nga saanda nga nalasatan daytoy nga krisis iti biag ket nakakaskas ang iti desisyon nga inaramid da wenno aramiden da tapno laeng mapanawan da daytoy nga krisis iti biag. Adda dagiti nagpakamatay, adda dagiti like nagsurrender, nag-give up iti biag, agsipod ta saan da nga makayanan, en pagarupda nga awan iti nakibibiyang wenno makamamu kadakwada, ket gaputan awanan da iti namnama, nagpatenggada ijay, ket saan dan nga kayat ti agtuloy iti daytoy nga biag. Nga pagyamanan tayo kini Apo Dios kakabsat, nang nangruna kada tayo nga Kristiyano, especially dagiti membro ti Iglesia Adventista, agsipod ta adda iti nasinged nga entay panagkakadwa iti church community. Ket gapu iti daytang komunidad iti iglesia, adda iti support system wenno panagtitinulong iti tunggal maysa kada tayo. Saan nga kas kadagiti daduma nga relihiyon nga agpaiso nga isuda ti kaadwan, isuda iti majority dito'y lubong, ngem awan ti panagkaykaysada saan da nga agaam mo, iso nga no adda iti problema, awan iti panagkaykaysada. Ngarod ituloy tayo kaabsat, iti intay panagadal iti daytoy nga bigat, ket iti panglukat tayo nga bersikulo, masarakan iti Salmo 50 versikulo 15. Kunan natoy iti English. Call upon me in the day of trouble. I will deliver you and you shall glorify me. Kunan natoy kaabsat, awagan dak iti panawen tiriribok, ket isalakan kayo, ket kalpasan na isubleyo ti pamadayaw kanyak. Daytoy kaabsat iti kari ni Apo Dios. Saan tayo kuma nga maawanan tinamnama. No daduma kaabsat, ket addaan tayo iti panagdwa-dwa. Panpanunutin tayo iti sumarunong aldaw. Dagiti daduma kada tayo, naamuan tayo nga 50% laangan iti maawat tayo nga sweldo. Dagiti daduma, addada iti estado nga makonkuna, no work, no pay. No saan ka nga agtrabaho, saan ka nga sumrek, ija eskwelaan, awan, ti sweldom. Ket anya nga roden, iti mapasamak iti daytoy nga biag. No awan iti support system iti iglesia. Anya nga roden, iti mapasamak iti tunggal maysa kada tayo. No awan iti panagtitinulong. Iti umuna nga ibaga iti Biblia. Awagan dak iti tiyempo nga mariribukan ka. Ket umayak, isalakan ka, tapno isublem iti pamadayaw itinagan ko. Daytoy kakabsat iti umuna, nga karit ni Apo Dios iti tunggal maysa kada tayo, umawag tay man kini Apo Dios. Ket amok, nga no seryoso iti iawag tay kenkuana, umay, ket ipaay na, dakiti kasapulan tayo, iti biag. Sumaruno kaabsat nga teksto, masarakan tayo iti Filipos 4 versikulo 6 ken 7. Kunan natoy, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and minds to Christ Jesus. Kunan natoy kaabsat, saan kay kumang madanagan kadagiti
banbanag nga umay kada kayo. Amoy kabsat at dati nakakatkatawang nakitak iti post iti Facebook nga ada iti maysa nga tao nga gaputa saan na nga mauray iti sungbat ni Apo Dios ket nag-decide daytoy nga tao nga tulungan na ni Apo Dios nga mangbirok iti solusyon iti problema na. We don't need saan tayo nga kasapulan nga tulungan ni Apo Dios nga agbiro nga mangbirok iti solusyon iti problema tayo iti daytoy nga biag nang nangruna no daytoy nga problema ket saan tayo nga kabailan wenno awanan tayo iti kapasidad nga mangsolusyon iti daytoy nga problema ni Apo Dios adda kenkuana dagiti amin nga sungbat iti problema tayo itid na amin nga kasapulan tayo. Kunana to'y kabsat nga let your request be known to God. Idanon yo, ilawlawag yo kini Apo Dios, dagiti dawdawat yo kenkuana, ket ikan na kayo iti kinatal na kinasimbeng apan panunot, nga malagpasan na dagiti panakaawat, ken kasameten protektaran na, dagiti puso yo ken panpanunot yo. Daytoy kahabsat no daduma masubraan tayo iti agpan panunot. No anya dagiti solusyon iti problema tayo iti daytoy nga biag. No anya iti no sa dinno iti paggapuan iti pagbiag tayo iti sumarunungal aldaw. Agsipod na awanan tayo kadagitoy nga banbanag. Kunana toy kahabsat nga saan tayo kumangagdanag, saan tayo kumanga aglagaw iti daytoy nga biag, italag tayo ti amin kini Apo Dios. Ket maadaan tayo iti nananay nga panakaawat, ket dayta nga panakaawat, isu iti mang protekta iti puso ken panpanunod tayo. Amo tayo kaabsat, akas ko na iti English, nga iti panunod tayo, ket isu iti workplace, iti kalaban, workplace ni Satanas, no awan iti aramiden tayo. Isu nga daytoy kaabsat ket maysa nga balakad nga maadaan tayo kuma iti nasimbeng a panagpanpanunot ket saan tayo kuma nga agdanag agsipud ta ni Apo Dios ipaay na ti kasapulan tayo iti daytoy nga biag iti omiso nga panawen. Sumaruno kaabsat masarakan tayo iti Salmo 46 versikulo 1 kindos. Kunana to'y God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Kunana to'y kahabsat ni Apo Dios ti pagkamangan tayo, ken iso itipig sa tayo. Kahit nang sa awang kabsat nga italag tayo kenkuana, kumamang tayo kenkuana. Agsipod tano saan tayo nga kumamang kenkuana, iti panawen iti rerebok. Panawen iti ledaang. Dagitoy nga panawen kabsat, ket nakabutbuteng iti kasasaad tayo. Ket maadaan tayo iti gundaway, nga agpanunot iti kinadakes. Maadaan tayo iti gundaway, nga agledang, iso nga iti dawat ni Apo Dios kakabsat. Iti panawen iti riribok. Kumamang tayo kenkuana. Agsipod ta isuna iti mangted. Iti pigsa kinasimbeng a panagpanpanunot iti tunggal maysa kada tayo. Kunana to'y kabsat, and be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, even as God in Christ forgive you. In times, iti tiyempo, iti krisis. Kas na ibagak idirabi, iti Iglesia Adventista, kat saan tayo nga maibaga, nga perfecto, nga awan iti pagkurkurangan na. No daduma, dagiti kakabsat, kat agaapa da, agsusungbat da, agririkyarda, ngam iti panawan iti krisis, adda iti panagtitimpuyog,
ken panagtitinulong da. Isu daytoy kakabsat ti kunana toy nga maadaan tayo kumaiti asi panagpipinakawan ken kastamet panagtitinulong iti tunggal maysa kada tayo agsipod ta maysa tayo nga bagi ket dayta nga bagi isu ti bagi ni Kristo ket isuna iti ulo dayta nga iglesia. Iti Isaiah 41 versikulo 10 kunana, "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand." Kunana to'y kakabsat, santay kumanga agbuteng, santay kumanga agdanag, agsipod ta isuna iti Dios tayo, nga mangted kada tayo iti pigsa, isu iti tumulong kada tayo, isu iti mangitag-ay kada tayo, iti makanawan nga imana. Daytoy kakabsat, ket karina, iti tunggal maysa kada tayo. Putputan tayo kumadayta nga kari, agsipod ta isu iti namnama tayo, nga agbyag. Dito'y rabaw, iti daga. Philippians 4:1, "And my God shall supply all your needs according to His riches and glory by Christ." Kunana to'y kaabsat nga ni Apo Dios ket ipaay na dagiti kasapulan tayo iti daytoy nga biyag akas mayan natop iti nabuslon ken kinabaknang na. Isu nga santay kumanga agdanag kakabsat no di ket madaan tayo iti nananay nga panagtalek ken kuana. Tatakabsat sakbay tay nga siraan daytoy nga panagdaydayaw kini Apo Dios. Kahit kuman nga mangted iti sumagmamano nga tips wenno sikreto tapno malasatan tayo daytoy nga krisis iti biag. Nang nangruna dagiti agmaymaysa, nang nangruna dagiti OFWs, dagiti agtatrabaho iti ballasiw taaw, nga awan da iti puder, iti ayayaten da iti biag. Ket iti kaspanang rugi tayo kaabsat, basahan tayo man iti Ecclesiastes 4, versikulo 9, enggana 12. Kunana to'y iti verse 9, "Two are better than one, because they have a good return for their labor." Kunana to'y kabsat nga nasaysayaat iti dua agsipod ta no agtinulong da ad dakdakkel iti magunada iti trabaho da. Iti verse 10 kunana to'y, "If either of them falls down, one can help the other up." No ti maysa kunana to'y ket maupapay. Dahil siya maysa ket isu iti mangliwliwa, mangitag-ay ken kuana. Iti verse 12 kunana to'y, "Though one may be overpowered, two can defend themselves. A cord of 3 strands is not quickly broken." Kunana to'y kaabsat nga ti maysa ket maabak gaputa awan iti katulungan na ti dua nga tao kaya da nga depinsaan iti bagbagida. Ket iti tallo nga ti tali maysa nga tali nga tallo iti sangal na narigat nga mapugsat. Isu nga no iti iglesia ket agkakaduada agtitimpuyog da saan nga kabaelan ni Satanas nga atakyen wenno perdyen dagita nga tattao ni Apo Dios. Isu nga kasapulan tayo kakabsat iti agmaymaysa agtitinulong. Iti umunang tip kakabsat nga ited ko iti tunggal maysa kada tayo. Iti daytoy nga bigat ket maysa nga challenge.
Idi napalabas nga lawas, may isa nga membro iti iglesia iti Trinity International Church dito Bangkok. Ket kinarit na dagiti sumagmamano agagayem na ni Brother Edward nga Kailing. Kinarit na dagiti sumagmamano nga agagayem na nga agpush up da iti 25 nga beses iti kada aldaw. Ket daytoy nga lawas ni Brother John ijay Tiwanon Church dito Bangkok. Dito ijay Tiwanon. Kinarit na mo't dagiti gagayem na nga agpush up da iti 25 iti inaldaw. Ket daytoy mo't iti karit ko iti tunggal may sa kadatayo iti daytoy nga bigat kakabsat. Nang nangruna dagiti aywanak nga iglesia dito Thailand. Nang nangruna dagiti papanguluan iti iglesia dagiti elders. Daytoy man iti karit ko iti tunggal may sa kada kayo. Agsend kayo man iti mensahe iti panangablaaw kadagiti gagayemyo iti Facebook, Messenger, Twitter, Instagram, wenno anyaman nga platform wenno chatroom nga membro kayo. Agsipod daytoy nga wagas ket baka addanto iti gundaway nga gapu iti pangumustayo ket naisalakan nyo iti maysa nga biag. Dito'y Thailand ket adda iti nakaskas ang padamag. Dagiti Pilipinos nga adda dito'y Thailand ket aglidaang da iti ipupusay iti maysa nga kabsat. Agsipod iti panagsagaba na iti depresyon. Gapo iti kasasaad na nga awan iso na iti puder dagiti ayaten na iti biag. Na upapay iso na hagsipod taadda iso na iti estado nga no awan trabaho, awan iti sweldo. Ket mabalin nga awan unay iti gagayem na. Saan na nga inbagbaga iti problema na kadagiti close friend na. Ket mabalin nga nakadanon iti estado nga awan iti paggatang na iti taraon, awan pagbayad na iti kuryente, awan pagbayad na iti abang. Awan iti mangeg na nga pakumusta dagiti gagayem. Awan iti mangeg na nga pakumusta kadagiti ayaten na iti biag ijay Pilipinas kinda dumapay. Ketap no mapanawa na daytoy nga problema ken kasasaad iti biag. Inkedeng na wenno pinoted na ti biag nga inpabulod ni Apo Dios ken kuana. Isu daytoy kaabsat iti rason no apay nga imbagak ditoy nga iti muna nga kadit ko iti tunggal may sa kada kayo. Ket mangipatulod kayo man iti mensahe iti pangablaaw. Just say hi or just send smileys to your friends. Tanuad dadaman iti kasoy nga nakakaskas ang nga kasasaad estados iti biag. Ket mabalin nga dagiti pangablaayo ket isu iti mangted kadakwada. Iti maudi nga gundaway nga maadaan iti inanama mangpapigsa iti pakinakemda nga agbiag ket sangwenda iti problema daytoy nga biag. Daytoy kakabsat depression ket saan nga ang angaw. Ket awan ti exempted. Amin tayo kakabsat anyaman nga estados yo iti biag. Apektado tayo kakabsat. Ket no maysa no mariknayo kakabsat nga dagiti senyales nga adda iti depression nyo. Agpakonsulta kayo iti doktor. Agpatulong kayo kadagiti gagayem nyo. Agsipod ta no awan iti tulong nga dumanon kada kayo.
mabalin nga iti napasamak kini Melvin Cacho, ket mapasamak met kada kayo. Kasapulan tayo iti support system kakabsat, panagpipinatib ker iti pamati, panagkikinablaw, panaginayat, kinkasameten, panagkikinumusta, iso nga dayto iti muna nga karit ko kakabsat. Kumustahan nyo, dagiti ay-ayaten nyo iti biyag. Kumustahan nyo, dagiti gagayim nyo. Dila kata addada, iti nakakaskas ang nga kasasaad. Maikadwa kabsat nga sekreto tayo tapno ag-survive tayo iti daytoy nga kasasaad, daytoy nga krisis iti biyag. Kunana toy, if you have a problem that is difficult for you to handle, saan nyo nga padpadasan nga solbaren dayta nga problema? No itirik nayo ket awan iti solusyon na. Wenno saan nyo nga kabailan nga sungbatan dayta nga problema? Leave it to God. Dayta kabsat ti umuna nga balakad ko. Maikadwa, agpatulong kayo kadagiti kakayimyo nga sideg kada kayo. Pacheck kakabsat no awan iti solusyon na iti problema yo iti daytoy nga biyag. Adda kadagiti gagayemyo ti sungbat dagiti parikot yo iti daytoy nga biyag. Adda ti sungbat iti parikot yo iti daytoy nga biyag kini Apo Dios. Isu nga kumamang tay kenkwana, kumamang tay kadagiti gagayem tayo. You are not a superman. Saan kayo nga superman kakabsat? Wenno saan kayo nga superwoman? Wenno awanan kayo iti panakabalin. Maysa tayo laeng nga pinarsuan ni Apo Dios nga narukop. Apektado iti basulan nga lubong. Ket amin nga banag dito'y rabaw ti daga, mabalin nga mapasamak iti tunggal maysa kada tayo. Isu nga no saan nyo nga kabailan nga solbaren ito problema yu kabsat. Baybayan nyo dayta nga problema. Iawat yo kini Apo Dios, agpatulong kayo kadagiti gagayem yo. Ket amok nga dayta nga problema adda ti solusyon na. Maikatlo kabsat, don't pretend to be spiritually strong. Sang tay nga agpangpanggap kuma nga napigsa tayo iti pamati. If we are wandering away from God, no adda tayo dito'y lubong nga agala alla iti na espirituan nga panagbiag. Aminin tayo dayta nga kasasaad kabsat, ket umasidig tayo iti sidong ni Apo Dios. Akas na kunaktatay, iti iglesia iso iti support system tayo. Iti familia ket adda iti support system no adda iti panagkaykaysa iti familia. Agti tinulong kakabsat. Kasameten iti iglesia nang nangruna dagiti trabahador nga adda iti balasiw taaw. Agsipod taawan kayo iti sibay dagiti ay-ayaten nyo iti biyag. Umasidig kayo man iti iglesia nga nakaikamkamungan nyo. No maysa kayo kadagiti Iglesia Adventista, umasidig kayo iti Iglesia Adventista. Birukan nyo iti panglakayin ti iglesia, birukan nyo iti pastor. Ket agpatulong kayo kenkwana, ibagayo ti agpaypayso. Nga kumapkapoy iti pamatiyo kini Apo Dios, gapo kadagiti karit iti biyag. No maysa kayo nga Buddhist, maysa kayo nga Hindus, maysa kayo nga nanyaman iti religious affiliations yu kabsat, umasidig kayo iti dayta nga nakaikamkamungan nyo, agsipod ta isuda iti tumulong iti kada kayo. Isuda kabsat iti paset iti familyayo, malaksid dagiti ay-ayaten tayo iti biyag nga adda iti balasiw taaw wenno adda ijay Pilipinas. Kunana to'y people pretending to be strong are prone to danger and might crumble anytime. Santay nga liplipatan da ito'y kahabsat. May kapat, stay connected to the church. Sometimes we argue, sometimes we quarrel. But after all, we are brothers and sisters who will help each other
in times of trouble. Na bagak dayto yung kakabsat. Maikalima, if you are depressed, ask someone to monitor you. Kabsat, daytoy iti maysa nga sakit nga no daddo maket iliblibak tayo. Ag suffer tayo, depressed tayo, ngam kuna tayo, iti bagbagay tayo. Saan? Problema lang daytoy. Ket lumipas tumutlaeng kalpasan iti sumagmamanungal aldaw. Daytoy nga sakit kakabsat. Ket very tricky. When no nakabot-buteng agsipod ta ijay rikrik nayo, ket kunayo nasalunat kayo, ngem sa amat gayam, tanakaro, iti mental, psychological, nga kasasadyo. Iso nga no adan kayo iti kastoy nga rikrik na kabsat, mapopapay kayo iti biyag, agkakapoy kayo, awan iti ganasyo nga mangan, when no mariknayo nga adda something, when no adda iti kurang na iti biyagyo, when no adda iti rason no apay saan kayo nga naragsak. Baka day gito'y kaabsat ket pagilasinan nga adda kayo iti stage, iti depression. Isu nga daytoy nga problema ket masapol nga sangwen tayo kaabsat. Ta nakabot-buteng daytoy no awan iti tumulong wenno mang idalan kada tayo. Kuna nato'y kaabsat, if you are suffering from depression, cry it out. Isangit yung kaabsat, iso daytoy iti sekreto dagiti babay. Nga no adda iti problema na, adda iti parikot da iti biyag. Ipukaw da, isangit da, ket kalpasan iti panagsangit, kalpasan nga mairwarda da itang rikrik na, umay iti bangar, iti rikna. Umay iti proseso iti panakaagas saan man nga physical kabsat ngam jay emotional, dajay mental, dajay psychological ket mai-release na, dajay nga tensyon ket umay iti nalagan nga rikrik na. Isu nga kuna nato kabsat, isangit yo, ipukaw yo iti problema yo, ket no adala takabsat. Ibalakad ko nga agpanunod kayo man iti maysa nga regular nga ehersisyo. Makitkitak dagiti kakabsat ichay Pilipinas ket adu kadakwada dagiti aggargarden. Ket napintas daytang exercise agsipod ta mawatwat iti bagbagiyo. Ken kasameten adda iti gubwayan, iti supply, iti kasapulan nyo, iti inaldaw-aldaw. Isu nga daytoy ket karit iti tunggal maysa kada tayo kahabsat. Maikadwa, be positive. Santay ko mga panpanunuten dagiti negatibo nga banbanag. Santay ko nga managsakbay. No daduma ket isu daytoy iti mangburibor iti panunot tayo kakabsat. Nga panpanunuten tayo no sa dinno iti paggapuan iti kasapulan tayo iti sumaruno nga aldaw. Panpanunuten tayo no sa dinno paggalaan tayo iti pagbayad tayo iti kuryente, pagbayad tayo iti abang, ipatulod tayo kadagiti ayaten tayo iti biyag. Kunana toy, be positive. Ni Apo Diyos ipaay na dagiti kasapulan tayo iti daytoy nga biyag. Ket kuna toy santay kuma nga palubusan nga dagiti negative nga panpanunot ket sumrekda iti panunot tayo. Agsipod ta no mapasamak dayta ison dayjay kunada nga iti panunot tayo iso iti pagtatrabahuan iti kalaban. Ket no santay nga agan-annad, baka adda iti saan nga naimbag nga mapasamak kada tayo. Dagitoy kakabsat iti lima nga kayat ko nga idanon iti tunggal maysa kada tayo iti daytoy nga bigat.
Sapay kadita ni Apo Diyos iti tumulong iti tunggal maysa kada kayo. Mangted kada kayo iti namnama. Mangted kada kayo iti dayjay pigsa. Mangted kada kayo iti dayjay oportunidad nga mangsango iti realities. Ket no umasidig tayo kenkwana kabsat, pa-check nga awan iti pagkurangan tayo, iti daytoy nga biyag. Normal iti entay panaglabas kadagiti parparikot iti biyag. Agsipod taadda tayo ditoy na imbasulan nga lubong. Ket amin to dagitoy nga banbanag agpatenggadan to enton umay ni Kristo iti maikadwa nga daras. Isu nga santay kuma nga mariribukan, santay kuma nga agdanag, no deket ikamang tay amin, iti parikot tayo iti biyag, iti sakaanan ni Apo Diyos. Ikarkararag da kayo kaabsat, ikarkararag dakmet, agkikinararag tayo, ket ni Apo Diyos kuma, iti mangipaay, iti kasapulan tayo, iti daytoy nga biyag. Ni Apo Diyos iti makiada iti tunggal maysa kada tayo, ket kalpasan iti maysa nga oras agkikita tayo tumanen iti baro nga topiko English version. Ket kas iti intay panang sera iti gimong tayo iti daytoy nga bikat kas nagserbi nga Sabbath school tayo. Seraan tayo man iti maysa nga kanta, kahit kung awisan ni Baket, na mangipay kami iti maysa nga kanta, kada tayo iti daytoy nga bigat. Matras ka tayo ba siya? Okay. Di tiempo masidagan, ani Jesus umay tumanen, tayo sutihin karina, nga umay nga hawan dwa-dwa, kangan-nganin, Jesus umay manen, abalin na rabi, bigat wenno malem, matanyut na tu, umayen ti hapu, amu kangan-nganin no mayen. Dagiti pagken Kristo, ang arda sabten dati Apo, ket datay tu atasi Biblia, may tayatay tu pagdarikman, amor kangan-nganin, Jesus umay manen, mabalin na rabi, bigat wenno malem, matanyut na tu, mayen ti hapu, amut kangan-nganin no mayen. Agdumog tayo kabsat, eten tayo panagkararag. Amami nilangitan iti daytoy nga bigat aldaw mo ano santuan. Agyaman kami manen ken ka, agsipod ta naadan kami iti panagtitipon, nga mangidaydayaw itinagan mo. Ket sapay kadi Apo taawaten na kami,
malaksid kadagiti nagkurkurangan mikin ka iti daytoy nga biyag. Mabigbig mi Apo iti kinamanagbasol mi. Ngayam agyaman kami Apo, tagapo iti ayat mo, gapo iti kaasim, ket mapakawan na kami, ket maikan na kami, iti maodi pay nga gundaway, nga umasideg iti sidong mo. Ngarod, awaten na kami Apo, nga kas iti agdama nga kasasaad mi. Sika kuma iti mangtarabay kami iti daytoy nga biyag. Mangiparukpok kadagiti pamindisyon mo, nga mangsabat mangdanon kadagiti personal nga kasapulan mi, na espirituan man, na pisikalan, na materialan, wenno parikot iti panpanunot, ken iti panakilangan-langan mi kadagiti daddo mga tattao, sika kadi Apo, iti makiadda kada kami, tapno maipakita mi, iti omiso alanga, langam kadagiti daddo mga tattao, ket babaen ti panagserserbi mi panagbibiyag mi iti naldaw-aldaw, agbalin kami nga inspirasyon kadagiti sabsabali. Apo, idaydayaw mi itinagan mo iti daytoy nga aldaw, ket awaten na kami, babaen iti panangpakawan mo, kadagiti basbasol mi iti padami nga tao, ken tinagkurangan mi ken ka. Tadawaten mi daytoy itinagan ni Apo mi nga Hesus. Amen. Agyaman nakakabsat ket ni Apo Dios iti makiada iti tunggal maysa kada kayo amen, ket agkikita tayo tumanen ito no alas 11 ditoy oras ditoy Thailand, alas 12 dita Pilipinas. Ket manen, happy Sabbath to everyone.